Et vive les bossus ma mère, et vive les pendus, et vive les bossus ma mère, et vive les pendus. Il y eut une grande chasse, où les nobles, deux par deux, tous les 10 mètres s'embrassent dans les chemins qu'on y creuse. Et vive les bossus ma mère, et vive les pendus, et vive les bossus ma mère. Quel fripon nous sommes, nous autres, les fonctionnaires! Qu'une dame montre seulement le bout de son nez et nous passons infailliblement à l'attaque. Il s'enfuit, le cœur en peine, dans un bois pleuré de honte. Et vive les bossus ma mère, et vive les pendus. Il paraît qu'en Angleterre, on a vu un poisson sortir de l'eau qui a dit deux mots dans une langue si étrange que les savants se penchent encore sur le problème sans en avoir rien découvert. J'ai lu aussi dans les journaux que deux vaches étaient rentrées dans une boutique pour acheter une livre de thé. Oh, saint du paradis, comme elle était bien habillée! Elle portait une robe blanche comme du duvet de cygne, une splendeur. Et le coup d'œil qu'elle m'a jeté, un soleil, oh par Dieu, un vrai soleil! Elle m'a adressé un petit salut et puis elle a dit « Papa n'est pas là ». Ah, ya, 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 quelle voix! On croit l'atteindre. Et un gentilhomme ou un général vous l'arrache tout le nez. Nom d'un chien comme chez Vecchon. J'ai déchiré en morceaux l'ilette de cette petite chienne stupide. Ça mais... dans les profondeurs, une forêt vogue avec ses arbres sombres accompagnés de la lune. Un brouillard gris s'étire sous mes pieds. Une corde résonne dans le brouillard. D'un côté la mer, de l'autre l'Italie. Tout là-bas, est-ce ma maison, cette tache bleue dans le lointain? Est-ce ma mère qui est assise devant la fenêtre? Oh maman, sauve ton malheureux fils! Laisse tomber une larme sur sa tête douloureuse. Regarde comment le tourmente, maman! Serre ton petit orphelin contre ta poitrine. Il n'a pas sa place sur la terre, maman! Prends pitié, ton petit enfant malade !»